5 dakikada kuru öksürüğü sadece 2 malzemeyle gideriyoruz. Birinci ürünümüz sarımsak. 2 diş sarımsak lazım. Antibakteriyel ve antiviral etkisi bulunan sarımsak kan basıncını düşürür, bağışıklık sistemini güçlendirir ve kuru öksürüğe oldukça iyi gelir. 2 diş sarımsağın kabuklarını soyduktan sonra şöyle ufak ufak doğruyorum. Kaynamış suyun 1 bardak suyun içerisine attım. Üzerine diğer ürün çubuk tarçın. 1 çubuk tarçın aldım. Ortadan 2'ye böldüm. Yarısı yeterli olacak. Karışımın içerisine ilave ettim. Kapağını kapattım. 5 dakika demlenmeye bıraktım. Sonra içerisinden sarımsak ve çubuk tarçını çıkartıyorum. Yudum yudum ılıdıktan sonra afiyetle tüketiyorum ve kuru öksürükten böyle kolayca kurtuluyorum. Sağlıcakla. Bay bay.